Henffych. Reit, wythnos yma, o'n i fod sefyll tu allan i Celebrity Big Brother i weld pryd oedd Vinnie Jones yn dod allan os oedd o wir yn gwybod yr anthem genedlaethol, cos fi reco bod o ddim. Fi'n mwyn reco bod. Ond yn hytrach, fi wedi bod yn ystod fan hyn erch am y chwilio am y clipiau gorau ar y we ar gyfer nid jyst chi, o na, ac oedd yn westau arbennig, Mr Iwan Rheon, ie! Nawr te, eisiau siarad am beth ti'n yn ŵr ifanc, yn blentyn ifanc. Skateboardio? Ie. Ti'n dda yn skateboardio? O'n oce, ie. Ollies? O, ie. 360s? Fi'n gwybod beth mae'r geir yma'n feddwl, ond fi'n clywed bod nhw'n rhywbeth i wneud gyda skateboardio. Fi'n skateboardio. O, nice. Mae'r plant yn chwerthin arna i. Fi'n gwybod achos fi'n hen neu achos fi'n gwisgo'r pads. Ie, a'r shorts hefyd, y tri neis. Ta waith, ie, ydy o'n beryglis skateboardio? Mae'n gallu bod, ie. Ti wedi brifo dy hun, mae'n siŵr? Ie, loads o beth. Ie, wel mae angen bod, achos mae'n chwaraeon eitha y peryglis, felly gawn ni weld fa mor beryglis mae'n gallu bod. Pan mae bobl byth yn gwisgo tops pan maen nhw'n skateboardio? Gofyn am drwbl. Waw! O, up a days. Iawn. O! Be ni wylio... Ddim yn hapus da iawn. Nawr, wyt ti'n chwarae unrhyw offer yn y cerddorol? Ie, chwarae gitar, piano. Ti'n chwarae piano? Ie, pa radd? Unrhyw fath o radd? Nes i ddim wneud radd. Oce, digon teg. Ti hefyd yn clicio dy knuckles. Ys i'n mynd i weithio? O! Nawr, wyt ti'n meddwl am cyfuno'r ddau? Na. Mae rhywun wedi'n barod, so paid â ffoni ni. Dyma ni. O, na ni. Neis. Mae werth cael golwg ar y bobl dro fan hyn. Yn fan hyn, ie. Dio ddim yn beth neis, dio ddim yn beth da. Amlwg ti'n skateboardio, ti'n hoff o clicio dy knuckles fel petai. So ti'n byw dy fywyd, ti'n eitha peryglis yn dy fywyd, yn dweud? O, ie. Peryglis iawn, e? Ar yr ymyl, fel maen nhw'n dweud. Wyt ti'n cael enw damreiniau cas yn dy fywyd? Ie, cwbl. Yn sglefrfyddio a nes i syrthio lawr escalator yn Llundain. Oce, ag just sut? O ti'n Rhy hyderus neu rhywbeth? Ie, dangos fy hun. Oce, DDH, dangos dy hun, ie? Ag nath bobl chwerthin neu nath nhw... Oedden nhw'n chwerthin gyntaf, a wedyn oedden nhw'n meddwl... Nath nhw'n dechrau poeni wedyn. Ac o ti wir wedi brifo, neu nes ti fel pêl-droedwr yn mynd... Fi wedi brifo. O'n i'n methu cerdded am cwbl o ddynodiau. Ei, anaf ca... Ei, pyn y chwerthin, anaf ca... Ei, na, ei, chymon bo... Ond, chi wastad yn clywed am beth i bobl yn syrthio i lawr escalator, ie? Chi byth yn clywed am beth i bobl yn syrthio i fyny escalator. Ta nawr, wrth gwrs. O, hen ddyn, sori, ond drachwch, a dyma, ag yn sydyn, up a days, ag i fyny, a ni... Gad fynd, yn reil, gwn, Ei, na, pwy chwerthin, ei, hen ddyn, ei, na, os eisiau chwerthin, casio. Ti'n mynd ofer goelus, na gwyt? Dipyn. Na, ddim rili. Ond mae gen ti rhyw system gyda drains yn y... Ie, we ddim yn cerdded dros 3 drain. Achos... Mae'n anlwcus. Wrth gwrs, mae hwnna'n neud synwyr yn dydi? Ie. Nawr, fi'n mynd deall cweit, fi'n mynd ofer goelus, fi'n mynd deall cweit y drains, ond fi wedi darganfod clip sy'n profi bod drains yn beryglis. Be ni wylio hwnna? Slow-mo. Nawr, wrth gwrs, ni'n dod i clip ola ni, ond misfits. Dy bwar di, ti'n medru bod yn anweledig. Os angen ti fod yn noeth lymyn cyn bod ti'n gallu... Na. Ond sy'n hwn beth, so be ti'n... Wel, yn y sioe, mae unrhyw beth wy'n gallu pigo fyny neu dal sydd ddim yn pwyso mwy na'n nghorffi yn mynd yn anweledig. Iawn, oce. So yn amlwg mae'r sgwenwyr wedi mynd, reit. Ie, dyna sut. Achos fi wedi bod meddwl am y ti, achos dyna sut ti yn... Unrhyw beth o ti'n cyffwrdd yn mynd yn anweledig. Dychmygwch sy'n gen ti gar. Mae pobl yn meddwl car anweledig, syniad da. Na, dychmygwch fath o ddinistyr sy'ch chi'n gallu creu gyda car anweledig. Chi'n gallu... Beth oedd hwnna? Nes ti'n gweld, nath i'n gadael i rhif a gath ei ffwrdd. So, reit, wrth gwrs mae Misfits yn dechrau ffilmio unwaith eto mis Mai. Mis Mai, ie. Reit, mae gen ni, wel, exclusive i chi fan hyn. Unai, wedi ddewis, mae gen ni glip o stwff chi wedi ffilmio'n barod, just clip bach, neu mae gen ni glip o rhywbeth sy'n swnio fel Chewbacca. Chewbacca. Chewbacca, wrth gwrs, gawch chi ni weld fan hyn. A mae hwn yn clip tramor. Voy a presentar a la ventanilla que habla como Chewbacca. Chewbacca.
Mae chydig bach yn uchel fel petai mae Chewbacca wedi cael balloon helium. Pwch Rheon adre, please. Ond dyna ni yn newyddion. Diolch yn fawr iawn i fy ngwestiwn arbennig. Iwan, Rheon, ffantastig.